Kardom kadokave aphanta. Neli pini kopi athesi video selam nangkoklo pute, isi ASDC a-government kedo ahut pen non BJP government kedo ahut, laso alam aputhak neli mane munthi pamese alam ningjelo. Lasi nangtum seme kecheng pen jot lang-iknon, nangtum seme chinipo. Aphrang ASDC government kedo ahut nanglitum Karbi atum sakori inut ta longde pu nangtum arjulong ma? Arjulongle. ASDC ahut lo Karbi atum sakori kelong ke-ongnei. Lapen halaso ahut ke Karbi akhei aphan pute bang khaidun aphere pikpik. Lapen ladak Karbi Anglong along mata kaprek akhei atum ke kompik, population kompik. 5%, 10% lason nangse, Karbi atum si pura 90% Karbi atum nangse. Sitame non kasorsa ason mandetlo, Congress nangcharilo, lapen non abang ke BJP nangcharilo. La sorkar hini nangcharidet pen ke kadokave arat seme thek phronglo. Bihari atum population ko-an lo do, lapen Bengali atum population ko-an do. Latum non tribal atum pangrumpet pen non, ano, 50% ke dokok athai non ke. Pining 2026 a-census ateng pute. Lasi phere memelo don atum, ilitum. Lasi koloso government si rat aphan kachari keme ma nangtum ladak pen munthi dan. Non BJP government ke non pining pen pen ningkan 15 ne ningkan 16 already chari-etlo. Ningkan 15, 16 kachari pen non bang aso mate la non tribal atum aphai nangbatpiklo. Lasi nangtum la aphai nangbatlo, non tribal atum aphai nangbatpiklo, lasi nangtum ning arong ma arongre ma? Chimathanon. Lapen Congress ahut seme lason athaklo. Ha konane monit bahar pen le vang bos me dak sakori pipo. Poisa pen sakori jorpo. Laso pen ajok non anke alanglitum ahem arit ingcholo. Pen longle patta sakori pu seme ladak si dothiplo. Lasi non BJP government kedo ahut abang ako kapangtang thu ason mandetlo. Lasi ilitum mathatha. Moning 2027 ke ilitum council election lo. Lasi ilitum regional party le itum chihaihe pute itum lahai non tribal aphan itum kephlung jeje kong masi ave. Lake 100% pudakpo, pudaklo. Karbi Anglong along opposition party kangtangnei pute APHLC, All Party Hills Leader Conference pu. Amen karjumepik, neli seme mane ning chethepik. Seme hala nangkejapon atum abang asap sovet alam ta party pen kachephlung, dei, kachesorsar, kacheputot. Lason pen masi leader leader atum abangke dambomlo laso party pen. Lasi ning chethe-o pu seme non lason leader atum damthai pute ning chethe kopisi ali dola. Election ke laso party pen batai phot throk pathu-etlo, ta ilong haidunde pipo lo pute lam chetonte pulo leader atum angbong. Rat atum aphan kipuji akhai no thangta ave. Non APHLC atum aphansi labang pulo. Karbi Anglong kangtangnei ke APHLC atum helo, opposition party ke. Lasi APHLC aphan anong ke ning ta chethe-o ere masonlo. Lasi neli hen, neli jongjong matha abangke ASDC aphan ako puthot government pavang asonte mesenji ma pusi neli matha. Athe penang atum pulo ASDC a-government ke heno, latum ke kachari thekthe pu. Seme nangtum la akehai ex MP lo Jayanta Rongpi, Parliament along lam kaningje theklonglo bo. Pura tom, dei, rat angno si pura ningjedak ningjedaklo. Karbi Anglong ke Hemprek nangvekji pu Parliament si ningjedun dak halaso ahutsi. Lapen la ASDC government kedo ahutsi Karbi atum sakori kelong aphai seme onglo. Lapen 30 departments pen nangvanpilo. Lapen hala ASDC ahut kachesong, Dei, si non la BJP government abangke pilo implement lok, implement lok alam abangke. Ajat department punon hala ASDC ahutsi kevanlo. Laso ateng langdamlo pute isi ASDC abangke, isi ASDC government abangke mesen. Ako non puthot pavangthu nangpo laso government aphan neli ahin pen. Kadokave Karbi arat aphan kachiningri abangke. Ahoklo party ke pini do penap ave. Non alanglitum ke ahoklo nonke election sitame hai-un-e pen do. Sitame ilitum non rat atum si matha nangpo. Munthi nangpo. Congress kachari, BJP kachari, la sorkar hini charidet pen itum Karbi atum aphan ko-an ason ke sep ma, pen Karbi akhei atum aphan ko-an ason kelang ma. Chimunthi nangpo methang methang si, ko-an kesung pho ma, itum kesung pho pepilo ma non ho. Ha? Penang atum pulo ASDC kai ke dom dei korte hejan taro nangse, kachithu chethat lason nangse pusi kaningje. Sitame isi matha-et pulote, halaso government kedo si, mane Karbi atum sakuri kelong aphai ta ke-ong, lapen Karbi atum kachingthur aphai halaso government si ke-ong. Non non si government vanglo pute neli ahin pen matha abangke autonomous state sitame longlokji 100% lake. Athe nonke kai sitame kachikerlalo. Aphrang ahut akai pen non kai kachikerlalo. Halaso ke ahoklo ASDC atum sitame kechokche, inut banghini dokok ta thekpo. Lapen halaso ke non ason mobile pu ke ave. Amatsi dei monit atum an dei kachini-o gyan abang komhek. Amatsi korte hejan ta chebohong tap chebohong phrulo dei. Lasi non puthot chiningri thotlo, ilitum kadokave sitame dei ning isipet dora non 2027 abangke MAC election, lasi ilitum ASDC government aphan puthot ilitum vote pi pen pahai vek sinang. Lasi pini avideo neli nangtum aphan vanpi ke la-an avelo.